bibir merah. Is, pasti sekarang Mama Karo ndai. Eh, kai, Ma? Kai? Bibir merah, kamu, aduh. Iya. Woi, Ma. Ayo, kami nande ringan kami ndai. Aku deh. Enggo nak tak bagi ngusini ia dah. Gue nindu e. Pokoknya ras kari kita, aku kari ngerayu saya.